Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pagulu kita wahai sahabat tulan saudara assalamualaikum sebuah firman adalah baca di dalam Al-Quran ada basu innal ladzina kadzabu sehingga akhirnya dan sangat cilaka pertama takabu kedua paduka takabu aja sombong biasa rupa jo kalau dipakai sifat dosa segala ibadah palunya ampuh palu ditolak tidak diterima takabu jo sombong jo kalau dipakai segala ibadah pahala tak sampai pahala ditolak jatuh kangara yang mana puasa rugo dan sangai suli anta ku kababali hujan kalagi anta ku tarap wang batu dilawi anta ku adon to tasapi kadalan lubang jarum pinjai setengah pulau kari jubai mengatukan awak baganani mengatukan bagane tio mini tetapi mengerega kesubadia bukit nani kata nani jogawi kota nyola kadang obat dilawi mengatukan awarang kayu la cukui manaru akan amila bayi pipi ame jo perala pasupi sumpi sampai ralie jadi tukar rumpi gilo de majinya sabi jo rajik tinggal kadang daripada pari obat ini Abadu
sudah bertanya tanya dilayangkan di buku bahasamu. Oh terima kasih banyak. Iwai terima oh syukur melayangkan. Allah bertanya dari sana tu oh darud sidang nyawa namanya gila lagi menyolat kiapo ontor puluh nanti dan lagi kan nyawa lafiapo puluh nilai mantu ditidakkan napu sabab karano oh nilai jadi saksi siapa puluh aku mabitagi jawab namu menjadi jawab kok laya dola daripada palul apa banai namanya lego anu bakuri siapa puluh namanya oh keputusan lah dari sidang bagaimanapun di semangat begitu jawabannya nilai minta penjawaban ke diri kami berdua kapan lah singgal lang lain sedang lah bekerja tetapi lain sebelum kami menjawab tanya nilai kami lah kemangati kasapatan dan jodoh pengajian memang penting yang jadi kita bila penting lain sekali lah dari bidang lah di agama agama lah di istilah agama lah gitu dengan lain suruh lain jodaga aikan atau dengan di dalamnya lain tinggal di kita kemajan lantaikan saja rapi dan penuh nilai nyawa ada jodoh nilai nyawa dan lagu ai supaya lain jatuh ai kok daging ai kok jauh memang ibarat lai bamai ai di tengah lada iyo nyola Kalau nak tu masuk kapal
manja puila iyo nyo aro manja puila da iyo nyo nyawa ka untuk lada iyo nyo tubuh nani alam la iyo nyo zahra ay nyawa la iyo tataro bila junur Allah Muhammad lantang da iyo sabiyo dimasola da iyo nyo itu malaikat la da iyo hembusta laikan iyo eka dalam badan alai sama suyo dan dikanu dengan amping la iyo nyo bulan la da iyo bagara lada palaham lada iyo nyo karena iyo bay bagara apalambe la da iyo nyolambe talingong lada iyo mandangan alai pardake la iyo nyodake tangan lada iyo kamulut o kaki lada iyo balipin kana la iyo dirahim ba itu la da iyo la tambe lakaadaan iyo nyo ini Nelai anda la iyo lakaji Nelai sama tu la da iyo nyo tubuh Karena mula da iyo jasmani sama lada iyo nyo nyawa pernah mula da iyo rohani Naik kadu la da iyo nyo itu apabila lada iyo sabai dibari oleh para akal panapasunan di diri Nelai untuk iyo we panimbang ai zahir iyo we batini apabila iyo nyo anak ogano iyo lada bilangan Nelai gano iyo we bilagan sambilan iyo nyo bulan Ay anak iyo nalalagir o dari iyo ay kanduangan nilai awal iyo lahir nyo nilai baru iyo lada badan Nilai baru iyo baraso nyo dari iyo parataan nilai dari iyo nana angin datang iyo kadinginan ay kanu iyo ay managin itu iyo sabab nyo Nelai anak iyo ay manangin de janji iyo nalalobo nilai lupo iyo de janji lada kaduhan iyo nana aso de karano iyo nalalalo nilai tayo iyo ay nyo setan ay ibu iyo jo bapanyo nan kurang iyo ay asuhan nilai kurang dengan iyo ladi di kan laka agamo iyo isilah Dan itu iyo ay sabab nyo bangko iyo ay nyo kumbu leka dalam
gigi la tangga anak bini indah acuh lain. Janganlah dua gigi la tangga anak bini indah acuh lain. Mandera so bunga buka karate ayah raso nak bujang jolong gadang. Mandera so bunga buka karate Ayah raso nak bujang jolong gadang. nyoba pui su aja so anak bade dek yo kurang kasih sayang. Ayo apa isu jaso tadi balik deketenyo kurang kasih sayang. Guru apa tulai panu boleh me pandang ta harapan nanti subara. Guru apa tu ai panu bolim be pandang tajamu nanti subara. Itu johara tu dicarikan nube babini dilin taubatan baku kasanang. Juara dui malah dicari lakan obin. Babini dilin tau mangkoyo kasanang. Talu bayu apala buahan kapa bulan do turun do si koci. Lalu bayu pala buhan kapa bulan do turun josi koji. Jangan jokan dua gigi la tangga anak bini kita acualai. Janganlah kan dua gigi la tangga anak bini indah acuhalai. Iramanan orang Minang Sebagai inter lebih tonyo. sebagai nanione acara-acara atau sebagai de intermezzo. Sebagai iona labumbunyo memang bapak cukup lama gue bakasu. Gelai mano ya ada kami. Iona datang dari Saruasu. Ya itu ya ada adalah kisah orang bari iyo de baranamu. Nanalah sudah yo melemparkan iyo sebuah dejo tajo. Tetapi naniola diruntuakan kadiri de kami malah gaduh. Memang katupan yo lah tinggalang ya handa diuntukkan dejo tajo. Inilah tibo de masuknya. Dari kami nabadu. Iya kan lemahnya bu igayu. Ayah kan menjawab dejo tajo. Aku Allah mau banala di kabe. Iyo keputuin de tadinya. Ko Allah mau iyo nala dirantam ko basanan iyo de nyopulu. Iyo kola mo manala dihibungku. Iyo ko orasan yo derasonyo. Sebelum denalai diri kami iyo kamanan jawab tanya. Kami patah iyo raminang kabukan aduyo badanan de mangato. Oh denalai adulah de mangato sama ja iyo dahulu kalau. Ito ina iyo nan padobari makan pae kami badu. Ko ina iyo nan padolaku panabangkan kami ko nyotibo. Ko ina iyo nan pado insang taat de kami nan padu. Ko indah nala dini jari mani kalau tak cinai para mato. Ko indah iyo pado nenyo insang taat di kami madu. Iyo rela na joma. Oh dengalai kami pintu. Maalum iyo denyo kami. Iyo anak muda-muda. Iyo anak muda mata. Ai kana dua mala duonyo. Iyo dararan tenan balum. Iyo setahun penyo. Ko umur iyo tenan balum. Iyo setahun yo de jaguangnya. Pengalaman denan aladi dado de kami alun sabarapo. Kota jorong denyo kami dan denan lagi malah helo. Di dalam iyo denyo kami. Iyo menjawab denyo tanyo. Alinalai dengan Bismillah InsyaAllah kami menjawab tajuk. Sebelum iyo denyo nyawa. Iya ini karena tubuh kita.
kaji malayo denyo nyawa memang nang suci samparono ko nyampang masula katubuanan ko beko iyo ko de padoso karano denala denyo tubuah memang yo denala sarang doso iyo itulah desa bakenyo mangko disidangkan nyawa nangko denala atau nala diproses bakatonan niyo de guru tu Bukan menjadi hakim laki tua iyo danga dekan pulo sama matu Allah Ta'ala iyo akatunan ladi tanu nan malai jadilah denyo saksi kana do iyo denyo pulo yaitu malaikat dan barampe itu bana menjadilah saksinya Panu ko saratu najo palu na kami turapa perkan pulo yaitu kalimat basmalah akami de namonyo iyo ko adola ba meja hijau aku namo meja lah hijaunya adena ledangan de danga bana iyo di mukonan de basamu nan bertemu putara tila iyo ko namula kurisinyo irada tila yo de namonyo denan itu denyo bana yo denan wahai dan saudaro keputusan dari ladenyo sidang bagaimana jatuh hailah kondisinya walau yang gala jo enggan nyawa kabatang tubuh kita namun perintah yo dari Allah kanlah sudah yo de mangatu ditiup iyo dekan nyawa kabatang iyo tubuh kita di situ malanan lebar janji kepada Allah Tuhan yang asuh akan mengikuti segala suruh menghentikan larangannya iyo akan mengikuti Allah akan mengikuti Rasulullah akan mengikuti adanya guru akan menghentikan larangan Allah menghentikan larangan Rasulullah menghentikan adanya tagah daripada guru-guru kita tetapi sayang seribu sayang iyo wahailah saudaro setelah kita nanti lahir tak ada iyo dunia naiko janji nar kita lah denyo buwe inilah lapila denyo bulu karena niat yo dunia nangko kan mudah yo sajuai terpadayo tak lain iyo kita abukan memang iblis ainan mandayo anak naniyo de manangi dicakwa bananan lagu tuanyo di situ iyo mala insan tubuhan iyo dirinya kita lihat memang di zaman kini lah banyak banat terjadi ikut nanio perempuan kini lah masa nanti tu bili iyo kalau nang laki-laki tata dayunan de padusi aku lagi jantan jo padusi samu tata yo nan de epi saratu iyo nan jo iyo de mencari de nyopiti nilai dari itu kita kembalikan denyo diri marilah kita denyo balik kepada yo denale janji dahulu jo karena ne janji yo dahulu nyo sama tu taat kepada Allah yang ngasuh denala itulah
penjawaban dari kami nambah dua kita nalade bana panjang di kami ninda bajelo jedo iyo bianan desahadi kita sanalla iyo tamparono dena sabari kita ilang sanitya de kami tidak lupa kini di sekolah de nyoh kami laruhi kamari de nyoh bedo ay kabana tanyo la de nyoh anta indak patanyo raso kabedo iko adiran tangan buah panjang mungkin kabah jello jello mikrofon lagi masoyo lagi de bakaranyo tamanja dari lamuno sanyo mungkin lago de yo kito laplang sajo lagi panitia mungkin leno pulo leno bana yo bila padang matu kini bagi tulah malabana lakanyo aku di pasukan nyo juo namu barasola nyo mikro delay mati sasudahnya lagi tu banahan di pandangan matu delay kalau dah hati-hati bagi tu bana kesudahannya aku lagi ladanya kita dalam mengambang curi tu dalam mengambang lada curi tolah di malam lagi di nangku kalau tidak hati-hati tak rambu ilah kapalo delay namu lada barasu lada kapangkai talingo delay kini lah begitulah delay mari tu kandakan leka ayahan gitu ayahan dalam kisau lah orang bari lada banammu iyo tolonglah sembuang sasudah iko lagu ranca ledekan jadiku Ayo balal tineti dengan laikan jadi juo Ayo Siti Nurbaya dengan laikan lah jadi juo Sap Udah palagang putih Sabi ide awadung ide orang Bagilah wailan yang memang tadi Sampai kini alun kuliah pula Ibu aden la jota putih Barau man la bakarikan Lepas tahu denai dahulu Harapkan denai iyokan Minta pagala karapi jodoh Bahu ala bika para orang Kata dorong denai tagala dorong Dia nyole nai manya sasura Iyo malang bana untuk dan lade mana akan nasib lah di padang surah Iyo denai jota di barau man la barikan kau tahu denai dahulu haram kaden la katokan Denai tapa kalakaran dia jondo Pabu wala pika para orang Kadorong kalatin neta dorong Akinyo kadan marando takang di buat denai la jota putih barau man la barikan Allah kau tahu denai dahulu haram ka denai iyo kan denai tapa Kalakaran dia jondo Kabuala pika para orang Kadorong kalatin neta akhirnya denai manya sasura Ay mama jali ala ambo pulang dari lekana jauh dulu iyo lausna kau kini batang basana Allah ko dulu iyo tahu jangan lagi ni ko iyo latana amu kasih amu pulang datang andala mamina Bagi anak mama juo iyo pia bangun namonyo bagi anak mama jo si upi abanun namponyo
do tu pai ada pe dari malam pe bakung gonjo. Oh mama jalialah mau pulang dari tanah Jawa. Aku dulu iyo tahun cangkini ko iyo lasana. Aku dulu iyo lah tahun cangkini ko iyo lasana. Mangkonyo kini lawa pulang datang hendak mamina. Bagai anak lama maju si upi panun namonyo. Bagai anak mama ju si upi panun namonyo. Allah dengarkanlah siu tu kalau mama kawinkan sama parilah kaden bau baru kadang den balikan. Allah kata orang ko dapat kan dak sair yang Allah kata tu payah dapat yang